Boys, klukkan núna hálf ellefu. Búin að vera hérna heillengi en ég ætla að sýna ykkur stöf sem ég komið svolítið stöf hérna sem ég ætla að sýna ykkur. Ég kom með heyrnartól fyrir að hlusta tónlist. Ég kom með vatn að ég hafa fokkin eitt inni. Ég kom með Marland til að borða. Ég að reyna að spara en ég búin að bíta nokkur. Og seinasta, ég kom með svona hleðslugup. Svona stöf. Ég kannan fokkin 12 eitthvað og mér leist fokkin mikið. Ég trúi ekki sem þá þessi drasli og fokkin er það verður fokkin eitt inn enni, ég kom á borðnum klukkan á 2 eitthvað, fokkin er alveg hvað þeir eru umlagt maður. Ég veit hvað það spyrir okkur á, af hverju fer ekki úr skápnum. Það er reyfiskinneri þannig enni, þannig að þá fer kerfi í gang, þannig að það er ekki hægt við mér. Ok, klukkan var fokkin 5. Það var svo fokkin heitt inn en ég er að deyja. Þetta er ekki fokkin hægt. Sendi þetta alltaf fokkin minn hugur. Annars gerir þetta aldrei fokkin á þeim að það var svo kveikið lúsin. Það er einn tími átt minn, come on. Það er náttúrulega tvær mín. Fucking náðu þessu, ég trúi þessu ekki.